Ano mo kaya? Good morning! Apay? Agriingkan! Awan sa plano agriingen. Anong plano agriing? Bigaten, taglaba. Unay ka mo taglaba? Inka aglaba, gayam, wrong yung word ko, inka aglaba. Exercise mo, di ba, nagbumba ka, kasi ka, o maka-exercise ka. Di ba, masapul mo ti exercise, kung na masapul mo palpaling-et. Unay ka mo, oh, ne, agsakit pala. Ang uwe, da katurturog, penang. Ang gariing ka, tapno agriingkan. Damdama, basi na naglaba, ket sika kumamot ti mangilaba, kanya ka ta sika ti babae, apaunay ka. Paglaba? Paglaba, detoy. Paglaba, detoy. Nete, te kung kuna ako, nete, irap-irapin niyo mo, agkastak ko kuyo nga, may. Sikat nagbayad. Sikat nagbayad. Sikat na nga, kanyak, di ba, inay man na, idi umay kang baket. Kunam, detoy, ti result nan ni, ne. Apay kami nagpakastak, ako ko nakapimpintas ni, napimpintas pa ita ko kung tarupa nun, ne. Kaya isip ko na, kunam ko, dapat, adamat napintas may sa parte kaya, kukok, rinugya akon, ay, so kaalistuan. Alain, nagkaglaban. Cut out! Melisean! Apo, na yung munti nakapimpintas ni kuko. Alan, tagdanan ka, mano, kad masapul mo, ibaga mo, mamayat nak ni. Ano ka, ikaw ka, 20 ta, no? Ano, saan ka, so? Wen, nga ron. Lami ka ron, laban na na. Oh, medyo tama. Dua ka sulat, ah. May sa ate, yung muna ibaga. First answer, first answer. Tan, tan, tan. Kunak idi kua, mag-asawa ka, addanto para labak. Kunak, ayam, sika mangilaba. Ano lang tumaambok? Ay! Ang magbaga? Awan? Ay, lang may ko, damang may sao-sao. Ay, tiyak laban, no, tatandan na. Sa damot. Sungarot na. Batcheng. Ah. Batcheng, pwede mo pasamak ti lubo mo. Baliktad, eh. Para makaluwag. Ay, baliktad ti lubongen. Ano yan? Natay. Wala mag- Kaya agselselpon ka man din, nagcha-charge pa eh. Kaapay ka, nalpas ko, binulawan di. Nalpas ka, di maimbabad. Babad ti. Popcorn, ah. Popcorn? Wen. Ma, babadan pa iti popcorn? Ituan, ah. Alain kan. Alisun mo pala, mamurangan di jay. Haan. Alain kan. Kan, dapay lang di popcorn. Para alisun mo lang. Marugitan. Ina yun eh, invento dito eh, ah. Nagtrabaho ko lang. Gusto mo't naimbag, ah? Lablabang ka lang, aro. Reklamo ka may lang. Baka, unay ka. Batsay. Labam lang, artisudan. Agreklamo ka may lang. Paipupulwak mo. Igisum, ah. Gagangay lang. Iplaster mo. Gagangay lang. Imasa ma, di kita adda asawa, da nga na. Nga nakaiddalat na bigbigat ko na. Adda mangilaba, batsay. Oy, lakay, nakalaba akon, kunana. Lakay, nakaluto akon. Lakay, nakainnaw akon. Ket siak ka baliktad. Lakay, nakalabakan. Lakay, nakalutokan. Oo na eh. Urnosem. Naurnos detan. Alam mo kaya? Alam mo kaya? Mo kaya kape? Apay, alam mo kaya? Alam mo kaya? Alam mo kaya? Tagtagainom pa. Tagtagtagainom pa. Ano? Ano, ano tagtagayin mo? Yung mga ta Elsa? Angan ni Elsa. Sino nga ron? Pinaglabanak ka, no? Ang pinaglaba? Pinaglabanak ka, no? Bigbigat ni Riringnak ka, no? Pinaglabanak. Ano, kitang tagtagayin, bet. Ano nga? Di ka pero rin, beberang ka mamaturog, nga na alas 10 ni. Sungaro, sungaro. Oh, sungaro baka. Nagtagainip. Nagtagainip. Mabalin mo pepesuen ta. Di mo pepesuen? Di mo lang kakaping no ka. Mabalin sa labang di. Nagtaginem ti pinaglabana ka talaga. Apay maglagpayso? Uray kitam. Kuna nakaturog, ala ti bannog mo. Uray ka, pinaglabana ka talaga. Inka man kita no nakasampay. Tamo, gayam pinaglabana, nakasampay. Laglag, nakaturogak lang nga nasapa. Kua, da ta bangin. Kua, da ta bangin. Kasano ka nakapimmintas ta kukom gayam ni? Uray kina ka dyan. Ano? Makariing ka. Paunay mo. Kaya maglaba ulit. Nga, ano nga nagturog ko? Paunay. Ganyan.